sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Klukkan orðin 10 og það 17. mars núna og já, ég að komin hérna með góðan gesti heimsókn og hann búinn að keyra alla leið úr bænum fyrir mig og var að taka hérna við velunum sem íþróttamaður ársins 2013 sem þið hlustendur góður völduð en það sjálfur heimsmeistarinn Helgi Sveinsson Góðu blessa og sæll og vertu velkominn á Suðurlandi Sæll og blessa þér og já, bara gaman að fá að kíkja við hjá þér Já, hvernig, já þú varst bara að koma á æfingu eða ekki? Jú, ég kláraði nú æfinguna kringum áttarleiti þannig að ég svona Já, það rúla við bara Herðu, þú varst íþróttamaður ársins 2013 og ekki bara hjá okkur heldur líka úr röðum fallara Já, það passar. Ég var valinn þar. Og þannig að þú ert að fyllast af velunum? Já, þetta ár verður seint toppað, þannig að þetta verður athyglisvert að sjá hvað ég get gert á þessu ári. Já, og 2014 náttúrulega verður bara toppað eða ekki? Ég ætla að reyna mitt besta til að ná mér í sem flestar dollur, byggara. Já, en þú varst heimsmeistari í spjótkasti á heimsmeistaramótinu í Lyon í Frakklandi núna, 2013. Já. Og... Í flokki F42 og kannski byrja að spyrja fyrir þá hlustundum sem við ekki hvað erum talað Hvernig er flokkur F42 eða þannig? F42 er sko flokkur fyrir aflemaða þá sem að vantar á fót fyrir ofan hné Vantar á mig vinstri fótinn fyrir ofan hné Þannig að þá ég í þeim flokki Já, og þú ert á, ertu með þá frá Össur eða ekki? Jú, ég með gerði fót frá Össur og hérna bæði göngufót og hlaupafót og bara alla típur af fótum sem að hættir að hafa Já, og ertu búin að prófa þá margar tegundir bara Já, ég búin að prófa marga á margar fætur þannig að þetta svona valkvíð á mótana maður fyrir vinna hvað maður fót maður á að vera í dag Já, og en svona já, þú lítur tilbaka yfir árið 2013 þá lítur þetta náttúrulega að standa upp yfir allt saman eða ekki vera heimsmeistari Það ekkert sem toppa þetta þetta er ólýsanleg tilfinning Já En þú bættir, já, tvisvar Íslandsmeti í spjótkasti Já, ég í þessu móti þá Nei, Já, árinu eða ekki Á árinu, ég byrjaði að bæta það hérna á Selfossi og svo reyndar ég fyrsta kasti út í Lyon þá bætti ég það aftur já. Svo kom þetta drauma kasti í lokin hana síðasta kasti En hérna, já, fyrir þá sem við ekki hverju er hvað ertu gamall? Byrja því Ég fættu 1979, 35 ára árinu Og Hefur alltaf haft svona áhuga á íþróttum? Já, ég mikill íþrótta álfur í mér þannig að þetta hefur alltaf loðað við mig að vera mikið íþróttum Stundaði handbolta þegar ég var yngri áður en ég misti fótinn Svo kom hann upp að pása í smá tíma spilaði golfjú á milli og ekkit verið neitt viðlóðum fyrir en ég fór að vinna hjá Össur og komst ég svona í tengingu við það sem að Össur að gera og það Það hérna stjörnir sem að Össur var að hjálpa og búin að vera að fylgjast með náttúrulega eftir ég að misti fótinn að mér langaði til að prófa eitthvað og gera eitthvað og komst þarna í tæri við það sem að var í gangi hjá Össur og það var ekki eftir snúið eftir það Já og þú vinnur hjá Össur eða ekki? Jó, ég vinn hjá Össur, ég búin að vinna þar núna í 4 ár Og hvað ertu að gera þar? Mitt starf felst í því að labba allan daginn í rauninni Já Ég svona tilraunadýr, prófa fætur, prófa gerfin hné og allt sem að við kemur því sem að maður þarf að hafa til þess að nota gerfifót Já og hver er uppáhalds löppin svo þú færð? Það erfitt að segja það þetta svo margar mismunandi típur fyrir margar mismunandi hluti þannig að þetta er stundum flókið að velja hvað maður vill hafa og hvað maður að fara að gera En ef ég byrja aftur hérna, þú hefur alltaf verið viðlóðin í Íþróttum og æfðir handbolta, með hvaða félagi varst að æfa þá handbolta? Ég var að æfa með Fram í gamla dag, byrjaði þar 12-13 ára gamall að æfa og var til 17 ára aldurs Já, en þú ert framari? Ég framari í mér, já. Já, það stemmir Og hvernig finnst þér svona, fylgjast eitthvað með handbolta í dag að það? Já, ég með augun á flest öllum Íþróttum sem í gangi, þannig að ég fylgist alltaf með þeim Já, og eitthvað úr þínum árgangi sem gátu eitthvað í handbolta? Já, þeir eru nokkrir sem eru alveg ágættir sko. Já, einmitt Já, það er náttúrulega bara þannig Og svo ferðu yfir í frjálsandar, hvenær byrjar í þeim? Ég byrja Hvað, 2010 þá svona fekk ég fót til þess að prófa að hlaupa
fór ekkert almennilega á stað fyrir 2011 og æfi þá svona í róliheitum bara og 2012 fyrir þetta einhvern veginn alltaf að gera sjá mér þá fyrir ég að ná lámörkum í hinum og þessum í greinum og þá hittist akkurat á það að það var Olympi mót í London og ég náði að lámörkum í þremur greinum þannig að það eiginlega fór langt fram úr öllum vonum hjá mér að hversu miklum árangri ég náði á stuttum tíma Já, en þá náttúrulega já, síðasta ári þá náttúrulega þá meittist þú það ekki Jó, ég meittist það á hérna innan húsmóti sem var haldin í Laugardal í langstökks keppni þar meitti mig á heilafætinum lenti illa í sandinum og það svona tók smá tími við hjá mér það sem var svona já frekar erfið tími þannig að komast yfir meðsli það vondur að heilifóturinn meðist ég get alltaf skrúfað einhverja skrúfur hinum einn og tekið fótinn af og eitthvað þannig að það var ekki alveg eins og eða vel þetta meðin Nei En það kom ekki fyrir sök að þú náður samt að vera heimsmeistari? Já, ég náði því, þannig að það var náttúrulega bara frábært. En þú æfir hjá Ármannið ekki? Jó, ég Ármenningur. Og ekki svolítið stemningin þar? Jó, þetta mjög fínn hópur, frábær hópur. Og þeir eru náttúrulega með þingmanninu eitthvað ræðum eða ekki? Jó, það hann einhver maður sem að kemur hérðan skils mér. Já. Það er aldur. Já, já. Flottir strákur. Og já, hann þarna eða ekki alltaf á æfingum? Jú, hann kemur þarna náttúrulega og er í spretthóp, ég í kasthóp þannig að þetta svona sett upp í nokkra hópa ég í kasthópnum kúluvarparar og spjótkastarar og hann í sprett langstökk og sliðis hóp En hverjir eru að þjálfa þig? Landsliðsþjálfarinn hjá fötluðum heitir Kári Jónsson Hérna frá Laugavatni? Já Nú ertu umkryndu svo lítið? Ég umkryndu þeim fyrir hana út allt þannig að fínasta fólk og svo nýjasti að ég kom inn í hennan kasthóp núna fyrir stuttu síðan svona einhver alvöru og það þjálfari sem heitir Guðmundur Hólmar sem horfnum við það Já, sem var að þjálfa Helgu Já, ymmi Það er fíkur Og hvað, ertu að æfa oft? Eða? Já, þetta í rauninni bara orðin önnur vinna Já. Ég bara í tveimu vinnum orðið þetta á hverju meinastu degin ánast einhverjur tvei, þrír og upp í fjóra tíma dag sem maður að umgangast og er í þessu dóti Já, okkur Við ætlum að taka hérna örstutt hlé og svo ætlum að ég halda áfram að spjalla við Helgi eftir smástund þannig að fara ekki langt hlustundu góðir við erum hérna heldum áfram spjallinu Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Þetta Suðurland FM. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Já, sportþátturum ykkur hérna þessu mánudagskvöldi. Klukkan honum 20 myndir yfir 10 mánudagskvöldi 17. mars og já, gestum minn sem hérna hjá honum gesti. Það hann Helgi Sveinsson, heimsmeistari og íþróttamaður ársins 2013 hérna á Suðurland FM og já, Helgi, við vorum að tala íþróttir alveg að fullu og frjálsíþróttir og vorum að tala Ármann Já. Og já, þið eru nýlega byrjað líka með meistarflokk þar í Ármann eða ekki? Jú, það stemmir Já Það búið að vera mikil uppbygging hjá í þeim því starfi hjá Ármanni Það komnir alveg feikilega upplugir einstaklingar hann inn í Ármann núna Já það stórveldi og það ekki þá bara skemmtilegur og þéttur húpur? Jú, þetta mjög gaman sko, þetta alveg frábæri íþróttamenn og gaman að vera í kringum þetta fólk Já, nákvæmlega En hérna, ef við förum aðeins aftur að tala Frakkland hvernig ég var að vera hann út í Frakklandi að keppa? Það alveg náttúrulega ólýsileg tilfinning að vera að taka þátt í svona stóru mótum eins og þessi ég náttúrulega búin að prófa að fara á Olympíumót Ég var eiginlega svona hálgerður áhorandi allan tíma þar, þar sem að maður var að komin á stað, þar sem að maður búin að dreymi um að fá að komast á alla ævi að vera komin á HM, það bara svipa, skilur þetta svona alltaf bara ótrúlegu draumur að verða veruleika að fá að upplifa að vera að keppa á svona stað keppa við alla þá bestu sem maður í mínum flokki og sjá alla þá bestu í öðrum greinum vera að keppa En þú náðir að
sigritaði það ekki á síðasta kastinu? Jú, þetta var loka kastið, þetta var ég hef nú búin að reyna að lýsa því áður hvernig mér leið þarna eða hvað var að fara gegnum hausinn á mér, ég heila bara var að vera hreinskilin með það, ég man ekki hvað gerðist bara Nei. Þetta bara einhvern veginn bara blackout þarna á þessum tíma Já. Og svo stórbættur þá Íslandsmetum næstum 2 metra Já, ég þetta bara, það hitti allt rétt einhvern veginn, það small allt saman mm-hmm. Þannig að þetta var alveg frábært moment Mm-hmm. En þú náttúrulega keftir árun undan þá varstu það ekki að keppa á EM Árun undan þá var EM og Olympíumót Já og... Það voru þetta búið að vera svona bara þrjú á stærsti móti sem maður búin að dreymi sem lítill krakki að komast inn á skilur það reyndar með föllu ef núna en það skiptir ekki máli þetta er stærsti stundinar hana þessi mót mm-hmm. Nákvæmlega Og já, þannig að þú varst í London eða ekki? Ég var í London, jú, já. Og þar náður í fimmtasætinu? Já Og Silfur á EM? Silfur á EM á undan, þá kom svona spjótkastið eiginlega inn sem auka grein Ég ætlaði að keppa þar í 100 metrum, 200 metrum og langstökki mm-hmm. Og rétt áðurinn við vorum að fara í það móta Þá fer ég eitthvað fyrta við að kasta spjóti og næja að kasta yfir lágmarkið allámark í fyrsta kasti, þannig að við ákveðum að henda þeirri í greinin mm-hmm. og það einhvern veginn fjall svona rosalega vel fyrir mér að ég náði þar silfri og var efstur fyrir síðasta kasti mm-hmm. þar kom hann normaður sem kastaði einum og hálfu metra lengur en ég sem búin að vera svona aðal keppinu minn síðan þá Já, þannig að þið nágranna já, norsari og íslendingur, þið keppist þannig efsta Já, og hann hérna Hann búin að vera að nutta svona smá, þetta smá keppinöti, sko, þetta svona aðal keppinöti minn og vera mikið markmið hjá mér að vinna hann sem hann svona, eins og maður gerir mikið keppinskap í honum og mikið keppinskap í mér og hann svona var alveg að láta mig vita hann hefði unnið mig og þau skipti sem ég hitt hann þannig að ég náði að sýna hann að ég betri en hann núna 2013 Nákvæmlega Og ert að, og svo núna árið 2014 komið og já, þú ert væntanlega að fara að keppi eitthvað á þessu árið ekki? Jú, það Evrópumeistaramót á þessu ári mm-hmm. sem verður haldið í Bretlandi, Swansea sem verður núna í ágúst mm-hmm. Og ekki komið svolítið spenningu fyrir það? Jú, það mikil spenningur Það er ég búin að leggja mikið í undirbúning og hérna allt í kringum það tækni og uppbyggingu á öllum þáttum til þess að bæta það sem ég að gera mm-hmm. En fyrir svona afreks íþróttamenn eins og þið eru hérna á Íslandi það náttúrulega já, þetta ansi dýrt að þetta ekki að þurfa að ferða svona mikið Jó, en ég nú að fara út núna í æfingabúður í apríl fyrir þannig að og komist í almennlega aðstæðu til þess að geta kasta það náttúrulega erfitt mm-hmm. að kasta hérna heima í vetartíman Já Það maður bara innandyra að kasta í net og maður færi ekki tilfinninguna fyrir því hvað maður að gera maður getur alveg unnið í ákveðnum tækniatriðum en það aldrei saman tilfinning eins og að sjá spjóti svífa eitthvað út úr loftið mm-hmm. þannig að það náttúrulega alveg frábært að geta komast út Já. Og gert eitthvað að viti mm-hmm. En hvað, þú ert að æfa eða ekki bara næstu nú, þetta er bara önnu vinna þín? Já, þetta er bara önnu vinna ég er að æfa eins og segi í 2-3-4 tíma dag mm-hmm. þannig að það fer mikil orka í þetta Já, ok En hvernig finnst þér svona hérna á Íslandi það náttúrulega erfitt að vera afreksmaður í íþróttum af því að það náttúrulega ekki alveg mikil peningur í því Nei, en ég var það heppin ég fekk styrk til þess að gera það sem ég að gera mm-hmm. þannig að það hjálpar aðeins Já Svo er þetta bara margt lítið gerir eitt stórt þannig að það bara reyna að safna sem mestum pening til þess að geta gert það sem maður að gera Já, nákvæmlega En hvernig svona markmið þitt núna já, það náttúrulega Evrópumót framöndan og fleira, ertu með eitthvað sérstætt markmið í huga þar? Já, markmiðin eru komin fyrir löngu síðan mm. Þau komið eiginlega bara eftir sigurinn sem var þarna 2013 þegar ég náði að kasta þarna lengri en allir Já En ég náði samt ekki í því markmið að kasta lengst af öllum sem að hafa kastað í mínu flokki það næsta markmið, ég ætla að setja heimsmet í þessum flokki Já, ongjulega Ég ætla mér að ná því í sumar Já,
Og það eru já, góða líkur í því, eða ekki? Jú, ég held að það sé alveg góða líkur í því Þannig að bara sjáum hvað gerist Já, en svona í lokin fylgistu, já, áttuður einhverja fyrirmyndir í íþróttum? Frá því den? Já, svona eins og allir einhvern veginn litlir strákar á mínum aldri fylgd ólust upp með að horfa á körfubalta og þetta dót í NBA hann þegar aða stjórnum voru þar Michael Jordan hefur alltaf verið svona einhver fyrirmynd hjá mér en ég ekki með einhverja sérstaka fyrirmynd í dag Nei. Þannig að ég bara ég mín fyrirmynd bara Já, nákvæmlega, það líka langt best Ó, Hérna Helgi, ég ætla nú ekki að halda þig lengur hérna í stúdíónu Þú verður að komast einhver tíma yfir heiðina en svona eitthvað að lokum Bara takk að fá fyrir að fá að koma í þáttum tíðin Bara frábært að sé að vera fylgjast með manni og sína því athygli Já Þannig að ég takka bara fyrir það Og hlustundur náttúrulega völdu því þannig að þeir eru að greina Já, þakka þeim, þakka þeim sérstaklega fyrir líka að hafa valið mig þannig að það var alveg ótrúlega ánægilegt að fá að heyra það Helgi Sveins og hvað er næsta mót hjá þér núna? Er eitthvað, keppur ekki öllu hérna í Íslandi? Jú, það verður, þetta bara svona svolítið prógram sem að kemur núna þetta ég prógramið hljóðar upp á einhver fimm mót erlendis áður en að kemur að verðmeistarmótinu þetta Sviss, Túnis, Berlín þetta út allt þannig að það bara þræða mótin sem í bóði Já, þannig að það nóg að snúast hjá þér Já, það alveg nóg að gera sem var Já Helgi Sveinsson, bestu þakki fyrir komuna og enn og aftur til hamingju með frábæran árangur á 2013 og vonum að 2014 verði bara ennþá betra. Takk hérlega fyrir mig. Bestu þakkir. Já, það ekki langt hlustuðu góður, við erum að fara hérna eftir smá stund, þá erum við að fara að tala enska boltan, en þá að Bragi Brynjarsson var að fara að Liverpool klúbsins á Íslandi, en þeir eru að fá Robbie Fowler í heimsókn núna næstu helgi og erum með ársátíðina og efast ekki það að púlararnir séu ánægðir núna enda Bustu þeir mannstu nöðið í gær farið ekki langt og ég byrst afsökunar ef að netútsendingin eitthvað skrítin þá allan að hægt að hlusta á þetta viðtal í fyrramálið á suðurlandfm.is Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli